नोंनिया समायना asik ini deh. Kau tanya ini le. Itu kecil, disturb salah. Joldi banai. Dari dia. Rolling action. Coba. Mana? Itu bapak tahu biru dia. Ini pro nama macam mana ini nama? Ini beneran. Kacau terapa? Bes beraiko, kimi remina. Orang beri raiko na yo. Sam gudini gamla sari raiko. Kurai beri sada yo, kurai beri. Iya risiko sada. Ibu gamla sian capram deh. Samuku. Ada bisa nih gamla ke? Kunni. Gamla ke samu. Gamla ke. Oh, nih, langsung boleh ya? थांनानै जायगायाव ग्रुप थायोबानो जाबाय माने मोनसे मोजां सोलियो आरो काटिं बय ना फै रेडि Em mana bawa? एक्सन दे फै दुइसन सारा दङ ना गैया बहा थांदों Bawah tangga. हटेलाव सानजौफुनि सानजौफुनि ओंखाम जानो हटेलाव ओंखाम जानांबाय Hotel onkam jana tangga. ओंखाम जानायखौ सारा खोन्थाया नामा ओंखाम जानायखौ मेदाम सोरहा खिन्थाया नामा मेदाम खोन्थानाया खोन्थायो Kentayo. बबे हटेलाव थांखो Bawah hotel tangga. बै खाथियावनो गब्लानि मोदोमफ्राव थाङो दे बिदिबालाय था होमबा Deh bidi belalai. दे मेदाम दे आया बोरैबा बुरिया मानो मिनिलांख' बोरैबा बुरिया बुंदो Oi, ang mobilku sulainsimun. आंनो रां एसे नांगौ जाहैबाय Rangsi nangku sahibai. दे जागोन दे बेसे नांगोन Sibar. Nanggu sahibai.